Үтүмэн үгүс үөрүүлээх үтүө-мааны күнүнэн, күүтүүлээх күндү түгэнинэн ытык-мааны ыалдьыттар, үлэ, үөрэх доҕотторо, сайдам санаалаах сардаҥабыт бар дьоно. Сырдык үөрэх кыһата буолан, үгүс үтүө ыччаты үөрэтэн-иитэн, такайан, билии-көрүү кынаттаан олох киэҥ аартыгар көччөх гынан көтүппүт Бордоҥ орто оскуолатын 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир үөрүүлээх киэһэни аһыллыбытынан ааҕабыт. Бүгүҥҥү дьоро киэһэни иилээн-саҕалаан ыытыахпыт оскуола 1968 сыллааҕы выпускнига Тойбохой орто оскуолатын директора, норуот үөрэҕириитин туйгуна Данилов Анатолий Егорович. Уонна оскуола 1978 сыллаах выпускнига Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания Сунтаардааҕы филиалын салайааччыта уонна Россия журналистарын союһун чилиэнэ Ольга Захарова. Юбилейдаах дьоро киэһэн аһарыгар тыл бэриллэр оскуола директорыгар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар Руслан Алексеевич Ивановка. Убаастабыллаах ыалдьыттар уонна оскуолабыт выпускниктара! Эһигини барыгытын Бордоҕор оскуолатын 75 сыллаах юбилейынан илиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Биһиги оскуолабыт 1931 үөрэх сылыгар начальнай оскуола быһыытынан Марба нэһилиэнньэтигэр Попов Тимофей Николаевич салайааччылаах аһыллыбыта. Оскуола бастаан баайдар диэн үлэлээбитэ. Онтон сельсовет председателэ Иванов Алексей Афанасьевич көҕүлээһининэн бастакы оскуола тутуллубута. Оскуола сэттэ кылаастаппытын кэннэ 312 оҕо үөрэнэн бүтэрбитэ, онтон ахсыс кылааһы 55 үөрэнээччи 1966 сылтан орто оскуола буолуоҕуттан бары Сахаҕа сүрүтүөлээх бырааһа Ананьев Семен Максимович, Российскай Федерация үтүөлээх бырааһа Леонтьев Петр Егорович, Саха сүрүтүөлээх сылгыһыта Евсеев Егор Григорьевич, Саха сирин үтүөлээх үлэһитэ Николай Владимир Степанович, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Орто көлүөнэ выпускниктар Уаров Александр Сергеевич, Саха Республикатын хаачыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Ил Түмэн депутата, депутата Михайлов Владимир Африканович, Ыанньыксыт, Үлэ Албанаатын бастакы Кириллович Кэбэрнээх орденнар кавалердара, Үлэ Геройа. Петров Александр Иванович, военный летчик, Игорь Кыһыл Сулус орден кавалера. Филиппова Марина Егоровна, доярка, Үлэ Албанаатын үһүс Кэбэрнээх орден кавалера. Иванов Вячеслав Егорович, пожарник, Рота ордулара орден кавалера. Сидорова Валентина Ивановна, Саха СССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала. Герасимов Борис Егорович, Саха Республикатын үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ, Ефремов Петр Семенович, Якутия фабрика генеральнай дириэктэрэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Российскай Федерация үөрэҕин туйгуна, дуобакка спорт маастара Петров Виктор Николаевич дуобакка эмиэ спорт маастара. Эдэр көлүөнэ выпускниктартан Платонова Елена Егоровна, географическай наука кандидата, Петр Дмитрий Васильевич, итин фирма директора, Яковлев Сергей Васильевич, медицинскэй наука кандидата, Степанова Наталья Степановна, Саха Республикатын архивын солбуйааччы директора, Леонтьева Наталья Юрьевна, физкультурный институт иккис курсун студена, Сүүрүүгэ Россия көтөҕүллээх призера, Иванов Василий Русланович, Ньурба куоратын иккис ньыбардаах орто оскуолатын дириэктэрэ, Эсиэп Иван Иванович, Бүлүү куоратын иккис ньыбардаах орто оскуолатын дириэктэрэ, Уаров Иван Прокопьевич, Бэйдиҥ орто оскуолатын дириэктэрэ. Оскуола сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбит директордарынан биһи бүгүн ааттыыбыт Тимофеев Байбал Хабырылаевич, 1904 биэн сылларга үлэлээбит Филиппов Афанасий Костюкинович, биэн 5 64 сылларга үлэлээбит Иванов Егор Яковлевич 64-65 сылларга Евсеев Василий Никитич 1900. Федоров Дмитрий Валерьевич, 1986 сыллааҕы выпускник, физик, Якутскайдааҕы информационнай технология отделын сүрүннүүр специалиһа. Яковлев Сергей Васильевич, 1986 сыллааҕы выпускник, медицинскэй наука кандидата, Москватааҕы медицинскэй университет кафедратын ассистена. Алексеева Мария Михайловна, 89 сыллааҕы выпускник, Бордоҥ орто оскуолатыгар директоры үөрүйэхтэр үлэҕэ солбуйааччы. Тихонова Светлана Егоровна, 89 сыллаах выпускник, Сирбаан юрист-консультана. Иванова Юлия Серафимовна, 1992 сыллаах выпускник, медцентр гинеколог бырааһа. Иванов Александр Юрьевич, 1993 сыллаах выпускник, оскуола физикаҕа учуутала. Иванова Анна Руслановна, 1994 сыллаах выпускник, омук тылын специалиһа, Москватааҕы лингвистическай университет аспирана. Оскуола кэккэ сылларга баай элбэх традициялары мунньунна. Ол курдук оҕону үлэҕэ үөрэтиигэ оройуоҥҥа республикаҕа тиэбиллибиппит. Элбэх үлэ сынньалаҥ лааҕырдара үрдүк таһаарыылаахтык, баай ис хоһоонноохтук үлэлээбиттэрэ. Нормандия Ньиэмэн доҕордоһуу кулууба элбэх сирдэргэ слеттарга кыттыбыта, араас материаллары хомуйбуттара. Итинтэн салгыы норуоттар доҕордууларын музейын Попова Валентина Васильевна тэрийбитэ. Кыраайы үөрэтээччилэр түмэн өр сылларга араас фольклорнай материалы история учуутала Тихонова Екатерина Васильевна мустарбыта. Гуринов Иван Васильевич өр сыллаах сыралаах үлэтин түмүгүнэн Бордоҥ орто оскуолата туризмҥа оройуону ааһан республикаҕа киэҥник биллибитэ. 1970 сылларга физкультура учуутала Павлов Никит Семенович дьаныардаах үлэтинэн Бордоҥ орто оскуолата хайыһар спордугар республика улахан күрэхтэһиилэригэр инники миэстэттэн түспэтэҕэ. Художественнай самодеятельность көрүүлэрэ, оскуола оркестра үлэлээһинэ барыта ФСЕ Василий Никитич, Иванов Юрий Егорович сыраларынан ситиһиллибитэ. Оскуола салгыы инники диэки сайдан барыытыгар биир кырдьаҕас учууталларбыт Иванова Валентина Андреевна, Иванова Люция Прокопьевна, Григория Мария Кирилловна, Евсеев Ион Григорьевич, Алексеев Николай Гаврильевич, Федор Валентий Дмитриевич улахан элбэх сыраларын биэрбиттэрэ. Бу юбилейдаах сылга киирэн баран оскуолаҕа барыта 223 оҕо 14 класс комплекка үөрэнэр. Кинилэри 43 учуутал үөрэтэр. Ол иһигэр 9 үрдүк категориялаах, 19 бастакы категориялаах учууталлар үлэлииллэр. Кинилэртэн 5 киһи Российскай Федерация үөрэҕитин туйгуна, 4 киһи Саха Республикатын үөрэҕитин туйгуна. Оскуола бүгүҥҥү күннээҕи туйгун үөрэнээччилэринэн араас олимпиадалар кыттыылаахтарынан Краскова Надя, Омуков Андрей, Лукина Ксюша буолаллар. Үөрэнээччилэр ордук араас ырыа, үҥкүү муода студиятын конкурстарыгар, спорт араас көрүҥнэригэр, улуус күрэхтэһиилэригэр активайдык кытталлар. Биоскуола инникитин даҕаны сайдыы саҥа саҕахтарын ыла туруо диэн эрэли кытта өстөҥүн барыгытын, бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран барыгытыгар дьолу-соргуну, үчүгэй доруобуйаны, дьоҥҥутугар-сэргэтигэр бары үчүгэйи баҕарабыт. Ахтабын эйигин сааскы сайаҕас салгыҥҥа, таптыыбын эйигин күһүҥҥү нуурал күннэргэ, саныыбын эйигин сайыҥҥы сырылас куйааска, суохтуубун эйигин күһүҥҥү бытарҕан тымныыга, төрөөбүт оскуолам барахсаны. 10 сыл бииргэ үөрэнэн, оҕо сааспыт аастаҕа, күлэ-үөрэ чаҕаара, күндүл күөххэ састаҕа, ыраах сиртэн ыҥырсан, ыччат дьонум кэллибит, ааспыт оҕо сааспытын ахтан, санаан ааһаары, көлүөнэлэр көрсүһүүлэрин аанын билигин аһыахпыт, аан бастаан бу ааны биһиэхэ аһыаҕа Марба оскуолатыгар 1930 сылтан үөрэммит начальнай уонна сэттэ кылаастаах оскуоланы оскуолаҕа үөрэммит үөрэнээччилэр ытыс тыаһынан көрсөбүт. Марба оскуолатыгар 1930 сылтан үөрэммит начальнай уонна сэттэ кылаастаах оскуола үөрэнээччилэрин биһиги сыанаҕа күүтэбит. Билигин кинилэр бары аастыйбыт баттахтаах, сааһырбыт элбэх оҕо эбэлэрэ, эһэлэрэ буолбут ытык-мааны дьоммут. Баһаалыста. Биһиги бу оскуолабыт үбүлүөйүгэр дьоро күҥҥэ кэлэн ыалдьыт буолбуккутугар олус махтанабыт уонна эһигиттэн бу урукку оскуолаҕа үөрэммит кэмҥит туһунан кыратык биһиэхэ ахтан-санаан ааһаргытыгар оскуолаҕытын эҕэрдэлииргитигэр көрдөһүөм этэ. Аха, баһаалыста. Дьэрэ, баһаалыста, Иванов Егор Прокопьевичка бу көлүөнэ бэрэстэбиитэлигэр биһиги тылы көрдөһөбүт, тыл этэргитигэр, баһаалыста, педагогическай үлэ ветерана, билигин Хадаҥҥа олорор. Биһи оскуолаҕа өр эмиэ үлэлээбитэ. Мин соторутааҕыта ити улуус хаһыатыгар ыстатыйа суруйбутум. Онно олохорох санааларым этиллибиттэрэ. 44 сыллаахха Сэмеров Денис Николаевич этэ. Онтон кинини хааһыры уратан баран Ларионов Васильевиһы кылгас кэмҥэ дириэктэринэн анаабыттара. Ол кэмҥэ сэттис кылааһы 13 буолан бүтэрбиппит. Онтон ыла билигин оттон Данилов Илья Алексеевичтаах бары бэккэ билэр киһигит. Уонна оттон дьэ ол кэнниттэн улаханнык эриһэн үөрэнэн иннэн үлэһит буолан бу Бордоҥ оскуолатыгар алта сыл маҥнай үлэлээбитим. Онтон буоллаҕына орто оскуола буолан эрдэҕинэ кэлэн завучтаан икки сыл эбии үлэлээбитим. Онно Романов Николай Гаврилович дириэктэр этэ. Дьэ итинник үс төгүл бу дойду оскуоланы кытта алтыһан ааспытым. Итигэннэ ото олорбут дьиэлэрбин, үөрэммит сирбин, коллективы бииргэ үөрэммит дьоммун эҥин отобороса ахта ханы ыраахха сылдьааччыбын. Ол курдук холобур Филиппов Георгий Тимофеевич дьиэтигэр маҥнай биһиги үөрэммиппит, сонно олорооччубутум эмиэ. Онтон буоллаҕына оскуола дьиэҕэ үс дьиэттэн ортоку турар этэ. Онтон буоллаҕына кэлин Моисей Иванович Герасимов туттарбыт дьиэтигэр эмиэ үөрэммиппит. Уонна оттон дьэ үлэлиирим тухары хайдах эрэ оҕону дьарыктыыр бириэмэтин эҥин туһалаахтык атаахтарар ыаллаах хоруктаах этим. Онон дьэ дуобат буоллун, хаахаҥат буоллун, атын көрүҥнэр буоллун успуорка тардыһарга, тардарга кыһанар этибит. Варя Иван Ивановичтыын эҥинник. Уонна оттон дьэ билигин бу оскуола кыахтаахтык үлэлии олорор салайар каадырдары үлэһиттэрэ оттон дьэ бары олус ким баҕарар билинэр курдук үрдүк таһымнаах специалистар үлэлии сылдьаллар. Онтон мин туораттан үөрэбин, бу дьиэтэ-уота үчүгэй буолбута, киэргэйбитэ, условия бары тэриллибитэ олус үчүгэй. Онон дьэ ити урукку 44 сыллааҕы үөрэнээччилэр ааттарыттан оскуоланы, коллективы, педагогическай коллективы уонна үөрэнээччилэри, ыалдьыттары араас сыллар выпускниктарын бу үөрүүлээх күнүнэн итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Дьэ күндү биир дойдулаахтарым күндү үөрэннэхтэрим бииргэ үөрэммит бииргэ улааппыт атастарбын доҕотторбун Бүгүҥҥү бу өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Биһиги биһиги көлүөнэ олус аҕыйаатыбыт манна. Бу Бордоҥ оскуолатыгар Марбаҕа үөрэммит оҕолортон билигин оттон аҕыйах киһи баарбыт. Бу манна олороллор. Кимнээх кимнээх баалларый? Орохтон тахсыбатахтар дии бу. Муоча Прокопьеваҥа ханналары тоҕо тахсыбатылар? Э, э, ба, ба, ба. Уонна кимнээх баалларый? Так, уонна манна бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ этиэххэ наада. Ото бу сэрии иннинэ көлүөнэ олорон ааспыт олоҕо сүрдээх ыарахан. Ону эһиги бэйэҕит билэҕит, сурунааллартан, хаһыаттартан уонна бу бэйэлэрэ олорор дьоннортон барыларыттан билэҕит. Аччык дьыллар, күннэр этилэр, отонно элбэх киһи үөрэниэх да кыахтаах дьоннор үөрэммэккэ хаалбыт түгэннэрэ элбэх. Хомойуох иһин, онон мин этиэхпин баҕарабын, бу олор биһиги үөрэхтэммит буоллахпытына, биһиги убайдарбыт биһигиннээҕэр ордук талааннаах, ордук способнай дьоннор били условия суох буолан кыайан үөрэммэккэлэр хаалан хаалбыттара. Мин убайым Баһылай Маркович Сантаев, отон, конечно, ол уон кылааһы бүтэрэн, геология институтугар үөрэнэ сылдьан, бэйэтэ туохтаан кэлэн хаалбыта, онтон кыайан үөрэммэккэ хаалбыта, онон үрдүк үөрэҕи кыайан бүтэрбэккэ хаалбыта. Оттон мин ити Москваҕа баран үөрэнэммин киинэ институтун бүтэрэн билигин атта эһиги да курдук бу республикаҕа киинэ эйгэтигэр үлэлээбитим уже түөртөн төрдөн түөрт төрдөн биэс сыл буолан эрэр уже. Онон киһи Ол оҕо сүрдээх түргэнник били чыычаах көтөн ааһарын курдук дииллэригэр сүрдээх түргэнник кэлэн ааһар эбит. Киһи үлэлиир-хамсыыр бириэмэтэ сүрдээх кылгас эбит. Онон билигин биһиги үлэлиэхпитин үрдээҕин баҕарбыппыт да иһин уже физически кыайар кыахпыт суох буолан эрэр быһыылаах. Ол да буоллар биһиги олохтон туораан хаалар санаабыт суох, билигин төһө күүспүт кыайарынан бу манна олорор кырдьаҕастар биһиги үөлээннээхтэрбит бары үлэлии-хамсыы сылдьаллар, сорохтор пенсияҕа олороллор. Ол да буоллар өйдөрүнэн-санааларынан кинилэр куруутун дьону кытта, дьон эйгэтигэр бу олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсар, хаамсар санаалаахтар. Ол онон уратылаахтар биһиги көлүөнэ дьонноро. Онон ити итини этэн тураммын эһиги бу мустан олорооччуларга барыгытыгар эдэр ыччаттарга этиэм этэ бу көлүөнэлэр эстафеталарын эһиги үрдээх үчүгэйдик өрө тутаҥҥыт биһиги кырдьаҕас көлүөнэ ааттаппыт, тэлбит суолларынан өссө ордук дьулурҕатык, таһаарыылаахтык, кимиилээхтик баран иһэргитигэр мин баҕарабын бу бүгүҥҥү үөрэнээччилэргэ. Онон өссө төгүл бу манна мустун олорор дьоннорго бүгүн киһи кэпсиэҕи кэпсэтиэх үрдээх элбэх, кэпсиир дьон элбэхтэрэ буолуо. Онон өссө төгүл эһиэхэ дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын. Хассын ото көрсүһүү буолуохтаах. Миигин кытта мин киинэбин көрдөрүөхтээхпит хассын күнүс икки чааска. Ол онно өссө төгүл атах тахсан олорон өссө кэпсэтиэхпит. Киинэ экраҥҥа көрөн, туох бэйэҕит дьоҥҥутугар дьонно үчүгэйдик астына көрүөххүт диэххин. Баһыыбаларын. Күндү Хатдаҥа бөһүөлэгин олохтоохторо мин бары үгүстэрин кэриэтэ кырдьаҕас өттүлэрин ата билэбин. Мин бу дойдуга олох да 30 сааспар дылы көрүлээн, үөрэнэн, эҥиннээн, үлэлээн барбытым. Билигин бу Бүлүү улууһугар баарбын. Бу дойдуга мин ол Марба оскуолатыгар төрдөһөттөөх киирэммин сэттэ кылааһы бүтэрбитим уонна атын оскуолаларга үөрэммитим. Олох кыһалҕата уонна дьылга хаан арааһынайдаан олохтоон бу дойдубар отон олох кыайан олохсуйбатаҕым. Туох урукку бириэмэҕэ үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран министиэристибэ ханна аныыр да онно баран хаалан баран онтон эргиллибэккэ дьэ бу сылдьабын. Ол гынан иһин биир бу дойдубун отон ахтабын уонна биллэ-көстө турун. Иһин биир туохтуубун хам-түм кэлэн даҕаны уонна истэн сураҕалаһан даҕаны радионан, телевидениенэн тэһин билэ көрө сылдьабын. Мин бу түгэнинэн туһанаммын бу оскуолам 75 сааһа туолбутунан түгэнинэн туһанаммын мин бу миигин үөрэхтээх гына көтүппүт учууталларбар, дьоммор-сэргэбэр бу манна миэхэ көмөлөспүт кырдьаҕастарбар улахан дьэ дириҥ махталбын биллэрээри кэлэн турабын. Уонна эһиэхэ улахан махтал. Мин отон бэйэҕэ билэргэ курдук манна кырдьаҕастар билэллэр, мин дьоннорум бары билигин манна ииппит дьоннорум уохтар, бары өлбүттэрэ. Мин ол детдомҥа үксүн иһиттибитим уонна интернат, сэбиэскэй былаас көмөтүнэн иитиллэммин үлэлээн, үөрэнэн кэлбит киһибин. Оҕоном баран, ол ыныраа да дойдуга бараммын үлэлээммин иһин биир бу мин бордоҕум аатын тиэһэн түспэтим диэн саныыбын. Туох ол дойдугаттан иһин бу бэйэм тиэргэним иһигэр онно иһин үлэлээммин туох ахатаветынан аҕалаан үлэлээбитим онтон главный зоотехник онтон областной бэрэсэдээтинэн үлэлээммин пенсияҕа тахсыбытым. Онтон хибилин күн бүгүнүгэр дылы бу 11 сылын туох география учууталынан оскуолаҕа үлэлии сылдьабын. Өссө төгүл мин бу кэлэр бу кэлэн олорор эдэр көлүөнэҕэ туохтуом бэйэм олохум көрдөрбүтүнэн эҥин туһанаммын этиэм этэ хаһан даҕаны үөрэххэ дьулуһуу олох мөлтүөх уохтаах ол куруук бу билигин да аһааһы сырбытын да иһин киммир туохтуу үлэлии үрдүү кинини ааҕа билэ көрө сатыы сылдьар буоларга мин туохтуубун итиэннэ манна оһуоба тоһоҕолоон тутаммын тураммын махтаныахпын баҕарабын бу дьэ туох таһара өр баҕайы ыһык буолан бараммын бу көрүстүм нуучча тылыгар үөрэппит бу Дьөгүөр Борокуоппайабыһы бастакы дуома хаамыытын ол Уйбаан Уйбаанабыстыын үҥүн буолан үөрэппиттэрэ кинилэр. Онон ол мин улахан көрдөрүүтэ да суох дуомаччык буолларбын ол билигин иһин Бүлүүгэ онно иһин оонньуубун оннук маннык бастаталыыбын даҕаны иккис да буолабын онон иһин онно мин кинилэргэ дьэ улахан бу махталлаахпын онтуун ити Тибилигин итигэр бүкө олох умнуом иннигэр тириэрдэн кааһабын. Диэннэ дьэ бу оттон туох этиэх киһи элбэх, өссө этиэхтэрэ эһигини барыгытын бары доруобай буолуҥ, бары үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Бары буоларым. Убаастабыллаах Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, төрөппүттэр, оҕолор! Бүгүн Сардаҥа бөһүөлэгэр кэрэ бэлиэ күн үүммүтүнэн бу нэһилиэк дьонноругар барыларыгар бырааһынньык. Оскуолабыт аһыллыбыта 75 сыла туолбутунан эҕэрдэлиибит. 46 сылыннара өттүгэр 1960 сыллаахха Марба сэттэ кылаастаах оскуолатын сэттэ буолан бүтэрбиттэртэн Андрей Дмитриевич Игнатьев олорор уонна мин Иванов Вячеслав Егорович буолан кэлэн турабыт. Бу трибунаҕа биһигини кытта тахсан тураллар Сидорова Валентина Ионовна бииргэ үөрэммиппит Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Люция Прокопьевна Иванова эһиги билэр учууталгыт үрдүк категориялаах учуутал Людмила Петровна Степанова улуустааҕы архыып сэбиэдиссэйэ бу аҕыйах хонуктааҕыта өр сыллаах үлэтэ үрдүктүк сыаналанна Саха Республикатын Президенин дьаһалынан гражданскай килбиэн бэлиэтинэн аан бастакы бу биһиги нэһилиэктэн наҕараадаланна. Итини эҕэрдэлээн эһиэхэ. Биһиги оскуолаҕа үөрэнэн кэммитигэр эмиэ сөбүлүүр, убаастыыр, билиигэ-көрүүгэ үөрэппит учууталларбытын ахтан ааһыахпын баҕарабын. Ол курдук Иванов Николай Герасимович, Иванов Федор Иванович, Иванов Виталий Степанович биологияҕа кэлин науката кандидата буолбута, Прасковья Николаевна Тимофеева математикаҕа, Клавдия Васильевна Дмитриева саха тылыгар, Филиппов Афанасий Константинович оскуолабыт дириэктэрэ уонна үһүс кылааска дылы үөрэппит Сталинград кыргыһыытын кыттыылааҕа сэрии ветерана Александр Платонович Петров этилэр. Биһиги оскуолаҕа үөрэнэр кэммитигэр билиҥҥи оҕолор курдук эмиэ үөрэн-көтөн оонньоон, элбэх кинигэ ааҕан, сайын оттоон, оҕуруот лааҕырыгар үлэлээн, оскуолабыт кыһыҥҥы оттор маһын хас саас аайы илиибитинэн эрбээн мас бэлэмниир этибит. Тэҥкэҕэ аттаах сыарҕанан баран концерт, спектакль көрдөн кэлэр этибит. Тэҥкэннэн Тойбоойго сатыы баран ботаническай сад аан бастакы закладкатыгар мас олордорго анаан ханааба хаһан кэлбиппит. Сааскы каникулларга Хадан оскуолатын кытары хайыһарга куруук күрэхтэһэр этибит. Аан бастаан тыраахтар кэлбитин, күнү быһа батыһа сылдьан көрүллүбүтүн хаһан даҕаны умнубаппыт. Саас аайы кылааһы бүтэрэргэ пионерскай костер буоларыгар оонньуурбутун умнубаппын. Оскуоланы бүтэрбиппитин кэннэ Дьылга Хаан биһигини оҕолору олох араас суолларынан ыыталаабыта. Ол курдук ким учуутал, ким механизатор буолбуппут. Мин Сунтаарга, онтон Алмаастаах Мирнэйгэ үлэлэтэлээн баран, Советскай армияҕа үс аҥаар сыл сулууспалаан баран, сүүрбэһэттэ ыл айылҕа харыстабылыгар ойуур баһаарын умнуннарарга эдэр сааспын анаабытым. Россия араас уобаластарыгар 1972 сыллаахха Москва анныгар Горьковскай, Костромской уобаластарга туорха баһаарын умулуннарыытыгар кыттыбытым. Кэлин Томскай, Свердловскай, Красноярскай, Тюменскай, Иркутскай, Читинскай, Еврейскай, Амурскай, Хабаровскай крайдарга элбэх баһаары умуруорбутум. Өр сылалаах Өр сыллаах таһаарыылаах үлэбин сыаналаан Советскай правительство аан бастаан сахаттан 1995 сыллаахха Доҕордоһуу орденынан наҕараадалаабыта. Күндү оҕолор, эһигини юбилейынан эҕэрдэлээн туран маннык баҕа санаалаахпын. Бастакынан төһө даҕаны үрдүк үөрэҕи бүтэрбэтэхтэрин иһин, убайдарым Уйбанов Степан Егорович, биллиилээх механизатор, рационализатор Уйбанов Анатолий Прокопьевич үйэтин тухары сибээскэ үлэлээбит Уйбанов Николай Егорович норуокка, нэһилиэккэ биллэринэн таптаан, убаастаан ааттанар убайым Уот уола Коля диэн, Уу уола Коля диэн уонна Убайым учуутал Уйбанов Егор Прокопьевич, Илимнииргэ олорор, үлэ үөһүгэр сылдьар элбэх оҕолоох быраатым Ионов Иннокентий Егорович, биир быраатым Кириэстээххэ эмиэ үлэ үөһүгэр үлэлии сылдьар үлэ геройа Владимир Апарканович Михайлов курдук үлэлээн норуокка убаастанар киһи буола улаатыҥ диэн баҕарабын. Ийэ дойдуларын көмүскээн, чиэстээхтик бэйэлэрин харыстаммакка олохторун кэрэйбэккэ хорсуннук сэриилэспит сэрии ветераннара Прокопьев Семен Афанасьевич уонна икки Кыһыл Сулус ордена кавалера билигин эһиги учууталгыт военный летчик Александр Эдуардович Петров курдук Ийэ дойдуга бэриниилээх көмүскээччилэр буолуҥ, геройдары ытыктааҥ, убаастааҥ! Нэһилиэккит оройуоҥҥут албанаатын суон сураҕырдан спорт үрдүк чыпчаалыгар талаһан дуоматчыттар Петров Виктор Николаевич, Федоров Валерий Дмитриевич уонна сүүрүк билиҥҥи кыыспыт Леонтьева Наталья Юрьевна курдук спордунан утумнаахтар дьарыктанан үрдүк көрдөрүүлэри ситиһиҥ диэн баҕа санаалаахпын. Бырааһынньыгынан, юбилейынан күндү доҕоттор! Баһыыбаларыҥ, билигин биһиги сыанаҕа ыҥырабыт. Орто оскуола 1968 сыллаахха аан маҥнай олох киэҥ аартыгар үктэннэрбит выпускниктары. Сыанаҕа 1968 сыллаах выпускниктар. Баһаалыста. Так, күндү товарищтар. Хайдары быһыыга-халты туттаран подарокпытын умнан эбистибиппит. Онон мин бу өссө төгүл бу биһиги үөрэммит оскуолабытын өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээн тураммын, бу эҕэрдэ урукпун ата ис хоһооно биллэр, эҕэрдэ ата эҕэрдэ. Уонна бу оскуола бэйэтин фильмотекатыгар көрсүһүүлэргэ көрдөрдүн диэммин бу биһиги биһиэхэ үлэлээн ааспыт Гаврил Иосифович Чиряев 80 сылыгар оҥоһуллубут биир чаас 6 минут усталаах документальнай киинэбин бэлэхтиибин. Бу киинэ биллэн турар бу аҥаардас Чиряев эрэ буолбатах, бу Саха сирин историята. Биһиги республикабыт хайдах хайдан үлэлээн хайдах кэлбит бу улахан дьоһуннаах киинэ диэн бэлэхтиибин. Онон бу киинэни оскуола коллектива көрсүһүүлэргэ ханнык баҕарар чиэстээһиҥҥэ, бочуоттааһыҥҥа көрдөрөргө туттуоҕа бу хаһан баҕарар. Так, итиэннэ бу оскуола эмиэ көмүс фондатынан буоллун диэммин бу быйыл ити Василий Федотович Федотов бирииһигэр буолбут бу улахан үһүс спартакиада хапсаҕайга бирииһэ буолбута манна Бордоҥҥо. Ол туһунан эмиэ очерка Вот. Онон дьэ бу киинэни эмиэ патриотическай сыаллаах, хадааччылаах ыччаттар көрсүһүүлэригэр көрдөрүөхтэрэ, фондаларыгар уурахтара диэммин баҕарабын. Итиэннэ бу икки улахан художественнай DVD диэн пленкаҕа уһуллубут художественнай киинэлэри биэрэбин. Биир попса диэн, итиэннэ мужской сезон диэн. Бу киинэлэр буоллаҕына Бу Россияҕа бастыҥтан бастыҥ киинэлэр кэккэлэригэр киирэннэр туохха күрэхтэһиигэ киллэриллибит, быйылгы күрэхтэһиигэ киллэриллибит, Ника бирииһигэр киллэриллибит үлэлэртэн биирдэстэрэ. Онон мин ити Ника диэн кинематографическай искусство хаамай үрдүкү туоҕа премиятэ онно хамыыһыйа чилиэнэ буоларын быһыытынан, онон миэхэ бу маннык үлэлэри ыыталлар. Москваттан куоластыырбар. Онон мин биир бу Саха Республикатыттан Романов Алексей Семенович эмиэ киинэ режиссер үөрэхтээх киһи мин буоламмыт ол Ника кинематографическай искусство бирииһин биһиги чилиэннэрэбит. Дьүүллүүр чилиэннэрэбит. Онон мин бу киинэни эмиэ бу үөрэппит, такайбыт оскуолам фондатыгар бэлэхтиибин, бэлэх уунабын. Дьонон күндү табаарыстар, бу юбилейдаах күнүнэн эһигини өссө төгүл бэлэх эҕэрдэлиибин, өссө төгүл дьоллоох, соргулаах буолуҥ. Өссө төгүл сыанаҕа ыҥырабыт. 1968 сыллаах аан маҥнайгы орто оскуола выпускниктарын. Бастакы выпускниктар 15 буолан үөрэнэн, олох киэҥ аартыгар үктэнэн тахсыбыппыт. Бүгүн манна биһиги кэккэбитигэр уонча уже выпускник кэлэн бу кыттыыны ыла олоробут. Уонна ты инникитин бу тыл бэриллэр выпустартан кэпииччии бэрэстэбиитэл тыл этэн иһэргитигэр биһиги көрдөһөбүт. Аһар уһаан алыһыбыт быһыылаах. Чонон арыы элбэх тыллаах өстөөх киһиэхэ урукку өр сылларга халайар үлэҕэ сылдьыбыт Григорийга Николаевичка баһаалыста. Күндү Бордоҥ олохтоохторо, Бордоҥ оскуолатыгар үөрэммит выпускниктар, Бордоҥ оскуолатыгар үлэлээбит учууталлар, үлэлиир учууталлар. Бу Бордоҥ оскуолата тэриллибитэ 45 сылынан истиҥник бу орто оскуола бастакы выпускниктарын ааттартан эһигини эҕэрдэлиибин көҥүллэ. Биһиги олоххо туох эмит кыра да эмэй өҥөлөөх буллахпытына бу биһиги оскуолабыт. үтүөтэ диэн билинэбит. Мин Тэҥкэнэйдигэр тугун аҥаар сыл балыктаатым, төһө уон кылаас үөрэхтээх буолларбын, оскуолаҕа билиим, оскуолаҕа учууталларым үөрэппиттэрэ туһалаабыт буолуохтаах. Уонна дьэ бииргэ үөрэммит оҕолорум бары үксүлэрэ үрдүк үөрэҕи бүтэрэн Ньурбаннан, Дьокуускайынан, Тойбохойунан, Сунтаарынан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон бу урут биһигини үөрэппит учууталларбытыгар билигин баар Николай Гаврильевич Алексеевка, Елизавета Ксенофонтовна Старостинаҕа, Егор Прокопьевич Ивановка, Баһылай Данилович Федотовка, Иван Васильевич Гуриновка олох ис сүрэхтэн сүгүрүйэн тураммыт махтанабыт уонна мэлдьи кинилэри үтүөтүк саныыбыт. Онно Валентина Васильевна бу күҥҥэ тиийбэтэҕиттэн дириҥ кутурҕаммытын тириэрдэбит бу Валентина Васильевна кэргэнигэр уонна кинини биһиги мэлдьи саныы убаастыы сылдьабытын Иван Васильевичка этэбит. Уонна манна кыра оҕустук хаҥар диэтилэр, онон аара элбэхтик хаҥарбаппын, кээмэйдээх курдук. Онон өссө төгүл барыгытыгар күүскэ ситиһиилэри, доруобуйаны, дьолу баҕарабын. Эһиги саҕана хайдах муоданнан таҥнар этигитий кыргыттар? Ону ким эппиэттиирий? Баһаалыста ким эмит ити боппуруоска эппиэттииргит буоллар муода. Билим муода сүрдээхтик түргэнник уларыйар. Аха. Кып-кылгастык биир-икки тылынан эппиэттиэхтээххит аха. Эрэ. Микрофон. Телеберейка уонна биир заһаппыты Тиэрилэ уонна бэргэһэ умсабыт түһэргэ куоттарда. Маамай муодабыт. Бүтээши дигэ пиэттээтигит махтанабыт уонна эһиэхэ соҕотох бэс диэн өйдөбүл баар буолуохтаах. Дьэ туһунан ким этиэн хөбүй? Соҕотох бэс баарбыт тобордоҥҥо биһи саамай хөбүлээн сылдьар сирбит. Соҕотох бэстэн оттон хаабета оттон дальше баар биир ааттанар. Биһиги онно оскуола бүтэрээриттэн экзамеҥҥа бэлэмнэнэр этибит. Оттон аатыгар эрэ онно кинигэҕин конспекты илдьэ баран онно үрдүк сыырга ыламнаан сытаҕын. Ону маны баар була кэпсэтэн күлэҕин, оттон бэлэмнэнэн бүттэҕим ол Онон ийэҕэ бу кэлэҕин. Махтанабыт эппиэттэргитигэр. Билигин биһиги сыанаҕа ыҥырабыт оскуоланы 1969 70 сылларга үөрэммит ыччаттары, оттон эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Баһаалыста бары сүрдээҕин билэр, сөбүлүүр дьоммут, араас идэлээх үлэһиттэр кэлбиттэр таҕыстылар. Уонна эһигиттэн бэрэстэбиитэлгит тыл этэригэр биһиги көрдөһөбүт. Баһаалыста. Күндү Сардаҥа бөһүөлэгин олохтоохторо уонна бу төрөөбүт оскуолабыт бары выпускниктара эһигини бу уопсай бырааһынньыкпытынан төрөөбүт таптыыр оскуолабыт 75 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник биһиги выпуск аатыттан эҕэрдэлиибит. Ханнык баҕарар киһи олоҕор, уопсайынан кини олоҕо оскуоланы кытта наһаа ыкса сибээстээх, оскуола туһунан наһаа улахан биһиэхэ барыбытыгар өйдөбүл, биһиги төрөөбүт оскуолабытын наһаа астынабыт уонна куруук истиҥник, итиитик ахтан аһааччыбыт уонна биһигини үөрэппит учууталларбытыгар биһиги хаһан даҕаны кыайан төлөмөт ытык куруук иэстээх курдук сананабыт уонна учууталларбытын наһаа ахта саныы, мэлдьи истиҥ баайдык саныыбыт. Уонна саамай өссө мин этиэхпин баҕарабын, бу биһиги төрөөбүт төрөөбүт Бордоҥ оскуолабыт күн бүгүҥҥэ дылы куруутун үчүгэй оскуолалар ахсааннарыгар сылдьарыттан мин истэ-истэ куруутун астынабын уонна бэйэм эмиэ образование үлэлиир буоламмын билэбин. Бордоҥ оскуолатын оҕолоро куруутун күүстээхтэр, кинилэр куруут куруук миэстэлэһэллэр уонна бары үөрэххэ киириилэр эмиэ олох үчүгэй. Ону биһиги истэ-билэ сылдьабыт. Бордоҥ оскуолатыгар оройуон ведущай учууталлара үлэлииллэр. Онон куруутун астынаһаныыбын өстө даҕаны биһиги оскуолабыт куруутун хобуннук, куруутун үчүгэй оскуолалары кэккэлэригэр сырыттын диэн баҕа санаабын этэбин. Уонна былаана оскуолабытыгар, конечно, Күндү бүгүҥҥү үөрүүлээх күн кыттыылаахтарын бу оскуолабыт юбилейынан итиитик истиҥник 1970 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Биһиги 35 сыллааҕыта оскуоланы сүүрбэ буолан бүтэрбиппит уонна күн бүгүнүгэр дылы биһиги бу Хахахирин да үрдүнэн сорохторугар Хахахирин тас өттүгэр да бааллар араас үлэлэргэ үлэлии сылдьаллар. Ол тухары үөрэммит оскуолабытын биһиэхэ хаһан да умнубаппыт. Кини биһиэхэ туохха, биһигини туохха үөрэппитин барытын олохпутугар туттабыт. Уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ мин бэйэбит бииргэ үөрэммиттэр ааттарыттан үөрэппит учууталларбытын учууталларбытыгар улахан махталбытын тириэрдиэхпит этэ. Холобур, кылаастарбыт салайааччыларыгар Елизавета Ксенофонтовнаҕа, Илья Васильевичка, Иван Васильевичка уонна Валентина Андреевнаҕа кинилэр биһигини буолуох киэҥ аартыгар үчүгэй бэлэмнээх, үчүгэй өйдөөх-санаалаах дьоҥҥунан иитэн таһаарбыттарыгар бу үөрүүлээх күҥҥэ махтанабыт. Мин эмиэ билиис ыйытыыбын салгыыбын. Эһиги кылааска аан бастаан ким эбээ буолбутай? Ханнык кыыс эбээ буолбутай или ханнык уол эһээ буолбутай? Мин. Аха. Мария Ипатьевна 10 оҕолоох, 11 оҕолоох герой ийэ. Биһиги улууспутугар биллэр киһи итальян герой ийэни. Уонна бу кылаас үрдээх көрөргүт курдук эмиэ биир уратытынан, киэҥ туттуутунан Александр Эдуардович буолар. Кини Афганистаҥҥа сулууспалаабыта. Эһиги бары үчүгэйдик билэҕит. Уонна өссө биир ыйытыы. Эһиги Ленинскэй хоско туох экспонаты хомуйар этигитий? Хомуйар этигитий Ленинскэй хоско? Батарааһыбар хомуйар. Это мини значок, открытка, кинигэ. Уонна өссө ким этиэн сөбүй итиннэ? Ахтыылары, ветераннартан ахтыылары хомуйар этибит. Махтанабыт эппиэттэргитигэр уонна бу кылаас билигин бэйэтэ өссө этэрдээх Наталья Ильична да. Отон бу биһиги икки выпуск эһиэхэ бырааһынньыгынан сибээстээн музыкальнай эҕэрдэлээхпит. Ону буоллаҕына бу Елена Иванова Далаана диэн Долгуна радиотыгар ырыата истиллэ турар. Она саҕалааччы ырыаһыт. Семен Чинянов диэн эдэр үүнэн иһэр композитор музыкатыгар Наталья Михалева Сайа тылларыгар Дьикти түүл диэн ырыаны баһаалыста истиэхэйин. талааннаах бөлөһүөктэр, учууталга үөрэммиттэр мындыр өйдөөх учуонайдар, учууталга үөрэммиттэр үтүө мааны үлэһит дьон, учуутал ийэ аҕа, учуутал үтүө сүбэһит, уһун сааска умнуллубат олох үтүө аргыһа. Уонунан сылларга үүнэр көлүөнэ билиитэ-көрүүтэ кэҥиирин туһугар, оҕолорго чиҥ, дириҥ билиини иҥэрэр туһугар элбэҕи, үйэлээҕи оҥорбут, үөрэнээччилэр кэскиллэрин түстээбит, олохторугар бигэ тирэҕи уурбут бастыҥ учууталларбытын сыанаҕа ыҥырарбытын көҥүллэр. Бордоҥ орто оскуолатыгар үгүс сылларга туризм сайдыытыгар эдэр ыччат уһуйбут, бэйэтин үтүө-мааны үлэтинэн, истиҥ-иһирэх майгытынан оҕо аймах убаастабылын ылбыт үрдүк категориялаах география учууталын Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгунун Иван Васильевич Гуриновы Үөрэнээччилэр үлэҕэ, үөрэххэ дьулуурдарын, дьаныардарын педагогическай үлэһиттэр маастарыстыбаларын үрдэтиигэ үгүс сыратын биэрбит Сунтаар улууһун уопуттаах завуһа, үгүс сылларга оскуола интеллектуальнай лидеринэн үлэлээн кэлбит Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, нуучча тылын уонна литературатын үрдүк категориялаах учуутала Валентина Андреевна Иванованы. Сүрбэ биирис сайдыылаах үйэ инники кирбиилэригэр оскуоланы информационнай технологияларга ыйар-кэрдэр лидер учууталбыт Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, республика учууталларын 11 съеһин делегата, информатика предметын үрдүк категориялаах учуутала Валерий Дмитриевич Федоровы. Үгүс сылларга химия уустук предметин хас биирдии үөрэнээччигэ чиҥник биллэрбит, улуус зона бастыҥ химиктэрин бэлэмнээбит үрдүк категориялаах учуутал, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна Никандр Гаврильевич Никитины. Саҥа информационнай технологиялары үөрэх систематыгар киллэриигэ ситиһиилээхтик үлэлиир, үрдүк үөрэххэ киириигэ тиэстэринэн үлэ опытын бастакыннан тарҕаппыт математика үрдүк категориялаах учууталын Елена Петровна Федорованы. Чэпчэки атлетикаҕа республика улуус бастыҥ спортсменнарын иитэн таһаарбыт үрдүк категориялаах тренер, учуутал, оскуола директора Иванов Руслан Алексеевы. Кэккэ сылларга Саха государственнай университетын студеннарын практикатын салайбыт, элбэх физика учууталын иитэн таһаарбыт улуус баай опыттаах физик учууталын Карл Николаевич Степановы. Төрөөбүт төрүт тылы үүнэр көлүөнэҕэ үөрэппит, уонунан ыччаты учуутал, журналист идэтигэр уһуйбут ветеран учууталбытын, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгунун Николай Гаврильевич Алексеевы. Национальнай оскуола концепциятын олоххо киллэрии кэрдиис кэмигэр саха норуотун төрүт культуратын учууталынан ситиһиилээхтик үлэлээбит биһиги учууталбытын, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин Егор Григорьевич Евсеевы Өр сылларга ырыа эйгэтигэр ыччаты ииппит-үөрэппит, дириҥник хорутан үлэлээбит музыка учуутала Юрий Егорович Иванову. Математика учууталын, учууталынан интернат сэбиэдиссэйинэн уһуннук үлэлээбит ирдэбиллээх, идэтигэр бэриниилээх ветеран коллегабытын Прокопий Дмитриевич Васильевы. Элбэх көлүөнэ кырачаан үөрэнээччилэрин билии-көрүү маҥнайгы үктэллэрин дабаппыт, намыын намчы сыһыаннаах сытыары сымнаҕас майгылаах алын кылаас учууталын Ульяна Васильевна Михайлованы. Быйылгы юбилейдаах үөрэх дьылыгар 16 үөрэнээччини көччөх гынан көтүтэн, олох киэҥ аартыгар үктэннэрээри үлэлии-хамсыы сылдьар Маҥнайгы категориялаах математика учууталын Мария Иннокентьевна Тихонованы. Алын сүһүөх кылаастарга төрөөбүт төрүт тылбыт сүмэтин иҥэрэн, саха тылын учууталын, оскуола профсоюзнай комитетин председателин Валентина Михайловна Черепанованы. Алын сүһүөх үөрэнээччилэрин улуу нуучча тылыгар уһуйар кэскиллээх учууталбытын Ульяна. Ульяна Титовна Яковлеваны. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын Государственнай Мунньаҕа Ил Түмэн народнай депутатыгар Александр Сергеевич Уаровка. Убастабыллаах биир дойдулаахтарым, Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо, итиэннэ коллегаларым, Бордоҥ оскуолатын учууталлара бары ыҥырыллыбыт ыалдьыттар бүгүн биһиги улахан бырааһынньыкпытыгар бу мин бэйэм үөрэммит оскуолам 75 сылын бырааһынньыгар кэлэн тураммын эһигини барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Таабаты эҕэрдэлииргэ элбэх тыл этиэҕим ол иннинэ сразу этиэхпин баҕарабын Александр Константинович Акимов бу кэлээри турдахпына зубаннаабыта. Кини бүгүн бу Бордоҥ оскуолатын юбилейынан эмиэ Бордоҥ олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиирин туһунан эппитэ. Бордоҥ дьонун, кини манна үлэлии сылдьар учууталларын, үлэлээбит учууталлары улаханнык истиҥник саныыр, манна бэйэтин үлэтин аҕалаабыта. Онон бука барыгытын Александр Константинович Акимов Саха Республикатын вице-президенин аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Биһиги бастыҥ ыччаттарбыт Руслан Михайлов итиэннэ Юрий Степановы кытта 5 сыл устата биир хоско олорон үөрэммит Билигин Саха Республикатын правительствотын председателэ Егор Афанасьевич Семясерда зуаннаабыта уонна кини эҕэрдэтин булгуччу сразу тиэрдэрбэр миигин хорудахтаабыта. Онон Бордоҥ олохтоохторун учууталлары эмиэ бырааһынньыкытынан Егор Афанасьевич аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Так, бириэмэ үрдээх түргэнник барар. Ото мин бу маала хойутаан кэллим эрээри өмүлүөттэн түһэн сразу тиийэн кэллим. Так, мин манныктары этиэхпин баҕарабын. Бу эһигиннигитигэр олорор учууталлар мин бэйэм тэҥ хаастыы дьоннорум. Мин холобур биир бириэмэҕэ кинилэри кытта үгүс бириэмэҕэ Тойбохой оскуолатыгар үлэлии сылдьар кэмнэрбэр бу олорор учууталлар бары манна бэйэлэрин сирдэригэр-уоттарыгар Бордоҥ оскуолатыгар ханна даҕаны барбакка эдэр ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ туох баар бэйэлэрин эниэргийэлэрин, туох баар өйдөрүн, санааларын биэрэннэр, кырдьык Бордоҥ оскуолата бүгүн республика биир бастыҥ оскуолаларын ахсааннарыгар сылдьар. Инникитин даҕаны кинилэри манна олбуйааччы биһиги эдэр учууталларбыт, олохтоох каадырдар кэлэн эмиэ бэйэлэрин оскуолаларыгар үлэлии сылдьалларыттан мин холобур лично бэйэм олус улаханнык астынабын. Бу күннэргэ республикаҕа үрдэ улахан мероприятиелар буола тураллар. Бу аҕыйах хонуктааҕыта түөрт хонуктаах муниципальнай холбоһуктар съезтэрэ буолла. Бэҕэһээ аграрнай партия съеһэ буолла. Бу эһигиннигитигэр турар бэйэҕэ депутаккыт Муус устар ый бүтэһигэр буолуохтаах Россия аграрнай партиятын съеһигэр биэс киһиигэр делегатынан быыбарданна. Биһиги онон билигин бу үлүгэрдээх сийиэстэр кэпсэтиилэрин түмүгэр бука барыбытыгар үрдүкү халамтаҕа даҕаны үлэлии сылдьар дьоҥҥо бу манна араас үлэҕэ-хамнаска биһиги учууталларбытыгар интеллигенцияҕа биир эрэ сорук турар биһиги ыччаттарбытын бэйэбит бу саха ыччаттарын кинилэри үрдүк үөрэхтээх духуобунай сайдыылаах итиэннэ олоххо туһалаах саха дьонун быһыытынан иитэн таһаарыы. Ол онтон ордук улахан сорук биһиэхэ турбат. Уонна мин инникитин эрэнэбин бу Бордоҥ оскуолата ким биир бэйэтин үтүө традицияларын барытын тутан бара туруоҕа. Биһиги мээнэҕэ буолбатах Бордоҥ оскуолатыгар үөрэммит, холобур, Александр Степанов билигин даҕаны АЛРОСА компанияҕа үлэлии сылдьар. Мин АЛРОСА компания мунньахтарыгар тиийдэхпинэ постоянно оҕонньору көрсөбүн, кини Ленинскэй премия лауреата. Маны таһынан ото биһиги хаамай киэн туттар киһибит бу республикаҕа икки кыһыл сулус уордьаннаах эмиэ бииргэ үөрэммит табаарыһым бу Эдуард билигин бэйэтин туһугар Александр Эдуардович бэйэтин оскуолатыгар даже мин долгуйар эбит. Бэйэтин оскуолатыгар үлэлии хамсыы сылдьар. Онон ата мин баарыам этэ манныга этэ. Биһиги бу Боддоҥ иһигэр кино оскуолатыгар үйэлэртэн үйэлэргэ оҕо аҥата чуораан тыаһа чугдаара турбут. О присвоении почетное звание Республики Саха-Якутия Федорову Валерию Дмитриевичу. За заслуги в области образования республики и многолетнюю добросовестную работу присвоит почетное звание «Заслуженный учитель Республики Саха-Якутия» Федорову Валерию Дмитриевичу, учителю информатики муниципального общеобразовательного учреждения Бордонская средняя общеобразовательная школа муниципального образования Сунтарский улус. Президент Республики Саха-Якутия Вячеслав Штуров. Дьэрэ табаарыстар, биир дойдулаахтарым, бу биһиги оскуолабытыгар заслуженнай звание үтүөлээх учуутал киэнэ аан маҥнайгыннан кэлэр уонна элбэхтик кэлэ турдун, онон бара атахпытыгар туран эҕэрдэлиэҕиҥ. Барыгытыгар махтанабын. Бу наҕараада биһиги оскуола коллектива уонна бары бөһүөлэк олохтоохторун наҕараадата буолар. Дии саныыбын мин бэйэм. Постановление правительства Республики Саха-Якутия о награждении грамотой правительства Республики Саха-Якутия Гуринова Ивана Васильевича. Правительство Республики Саха-Якутия постановляет за большие заслуги в области социально-экономического развития общеобразовательные учреждения Бордонская средняя общеобразовательная школа Сунтарский УЛУС. Председатель правительства Республики Саха Егор Борисов. Эбээм учууталбын үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибин уонна улаханнык ытыстатаынан биэриэҕиҥ Иван Васильевичка. Иван Васильевич молодец, өссө даҕаны билигин доруобай ыһырыт уонна бэйэҥ ыччаттаргын иитэ-үөрэтэ ыһырыт, такыйа ыһырыт. Дьэ билигин эһиги урут сэбиэскэй бириэмэҕэ билэҕит, хаамай улахан наҕараада Верховный Совет грамотата буолар, это билигин буоллаҕына высшая награда это почетная грамота Государственное собрание Ил Түмэн. Итинник улахан наҕарааданнан биһиги биһиэхэ бүгүн наҕараадаланар Валентина Андреевна Иванова. Валентина Андреевна бииргэ бу үлэлээбит коллегам, өссө даҕаны билигин инникитин бэйэм ыччаттарым, оҕолорум, сиэннэрим тустарыгар үлэлии хамсыырыт. Айымньылаахтык. Үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибин да сөтөм. Били оскуолаҕа биэриэх буолбут нестандартное оборудование тиийэн кэллэ, но билигин хайдайма ыытыахпыт буолла. Ити биир подарок. Так итиэннэ буоллаҕына Петр Семенович баар да манна? О, Петр Семеновичтыын кыттыһаммыт ото МТЗ хаҥа тыраахтар оскуолаҕа бэлэхтиибит. Петр Степанович манна кэлиэн Уонна Петр Семенович кэлин. Бэйэҕэ туолгын тахсан турар. Мин билигин ааҕа барбаппын, быһырдээх уһуннук суруллубут Бордоҥ орто оскуолатын Ил Түмэн государственнай мунньаҕын аатыттан эҕэрдэлээһин ол тугун приветственнай уругу туттарарбын көҥүллээх оскуола дириэктэрэ. Туохтан наһаа үчүгэй тыллар суруллубут. Баһар ол гынан баран бу аҕыйах выпускниктары ааттаабыттар это ону все-таки его высший орган государственной власти онон ханнык выпускниктар ааттарын киллэртээбиттэр эбит. Так, первэйинэн сылдьар ким диэн Степанов Ленинская премия лауреата, биоскуола выпускнига Николай Маркович Сантая, лауреат премии журналистов Якутии «Золотое перо», лауреат премии «Ника». Онтон даҕаны атыттар заслуженный работник народного хозяйства, кавалер орденов дружбы народов Октябрьской революции Попова Валентина Васильевна, кавалер двух орденов Красной Звезды Петров, заслуженный работник народного хозяйства, так, ну, депутат УАРа. Дальше заслуженный ветеринарный врач Степанов Петр Николаевич, заслуженный работник народного хозяйства Ефремов Петр Семенович, заслуженный работник образования Республики Герасимов Борис Егорович, доктор педагогических наук Петров Филипп Николаевич и другие. Күндү биир дойдулаахтарым Күндү биһиги учууталларбыт, бу манна тахсан олорор учууталлар, бу залга бар учууталлар. Мен эһигини бу бэйэм эһиги бу Бордоҥ школатыгар үөрэммит киһи буоларыммытынан эһиэхэ эмиэ улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Эһигитини барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу үлүгэр улахан даатаннан. Уонна бу школа бу 75 сыл, 75 сыл ынараа өттүгэр бу биһи деревнябытыгар биһи нэһилиэктэр школа арыллыбыта. Мин санаабар, ол сахха бу школаны идеятын киллэрбит, бу школаны биһиги эһэлэрбит, эбэлэрбит туппут дьоннор кинилэр үтүөлэрэ, кинилэр үтүөлэринэн мин санаабар бу школа тутулу буолуохтаах кинилэр өйдөрүнэн санааларынан ол иһин мин кинилэргэ биһиги урукку көлүөнэбитигэр мин эмиэ итинник кинилэргэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Ту Александр Сергеевич оннооҕор этэн аһарда улаханнык улахан трибунаттан саҥарар киһи долгуйабын диэн тем более кини долгуйар буоллаҕына Мен өссө төгүл, өссө хас да төгүл долгуйабын. Ол иһин миигин бырастыганы. Это Александр Сергеевич этэн аһарбыт подарога биһиэхэ полностью трактор хената буолбатах. Туймаада лизинг компанияттан холобура төлөнөр умматын хас 30 бырыһына диэн да? Бүөн бырыһына. Руслан Руслан Алексеевич итте тохтаабыт, отут бырыһаннааҕыта оны ити бүөн бырыһыгаммыт. Ону кыттыһаммыт бу Александр Сергеевичтин бу бүөн бырыһынан биһиги төлүөхтээхпит, оннук кэпсэтии бар, уже оннук кэпсэтии быһыытынан бу анаабар бу бу трактор мин анаабар биһиги эдэр көлүөнэбит кинилэр техника сыстыгас буолалларыгар, тыа хаһаайыстыбатыгар сыстыгас буолалларыгар улаханнык көмөлөһүө диэн эрэнэн туран оттон этэргэ бу маннык бэлэҕи оҥоробут уонна өссө төгүл бэйэм бу биир дойдулаахтарбын бу үчүгэй бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна бу бэйэм ааппыттан эмиэ бу приветственный адрес диэн оту билигин бүтээх сылларга аһара муода буолла быһыылаах, ону дьоннору түптэн мин мин эмиэ бу маны приветственный адрес аҕаламмын туттарыахпын баҕарабын. Пожалуйста. Ото дьэ халгыы тылы биэрэн иһэбит. Онон ыалдьыттар залга киирэн олороллор да? Олороллор. Билигин тылы биэрэбит Саха Республикатын үөрэҕин министерствотын аатыттан Попова Марианна Моисеевнаҕа министерство отделин начальнигар. Үтүө күн буоллун, ахтылҕаннаах Унтаарым улууһун дьоно, Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо. Олох аҕыйах хонуктааҕыта курдук бу Хыанаҕа, бу кулуупка хеттон ылбытын атаара олорорбут. Бэлиэ 5 сыл ааһан, бүгүн биһиги бу 5 сыл устата тугу гынныбыт оскуолабыт туһугар хайдах үлэлээн кэллибит диэн хананар түгэммит тиийэн кэллэ. Ото дьэ, ол кэмҥэ биһиги баҕарар баҕабыт хаҥа оскуолаҕа киириэтэ, ол хаҥа оскуолабыт бүгүҥҥү күҥҥэ дэндэйэн үлэлии турар. Онон бу 5 сыл иһигэр туох да наһаа улахан ситиһиилээх кэллибит диэн этиэхпин баҕарабын. Баҕабытын эппиппит бу хаҥа оскуолаҕа киирэрбитигэр бастаан инвест тутуу буолбатаҕын быһыытынан бу комплектацията хатаан хайа өттүнэн быһаарыллыыта диэҥҥэ биир даҕаны эргэ остуол устуулу киллэрбэккэ барыта хаҥа миэбэлинэн толоруохпут диэн. Ол баҕа санаабыт эмиэ туолан барыта оскуола иһигэр киирдэххэ хаҥа миэбэлинэн көрөн турар. Баҕабыт баар этэ бу офиснай миэбэлинэн толортуохпут кабинеттары диэн халайааччылар, учууталлар кабинеттарын онно эмиэ ити өттө туолан турар. Баҕабыт баар этэ бу хаҥыйаҕа киирэн баран информационнай технологияны хаамай улуус үрдүгэр инникиннэн хаҕалаабыт оскуола Бордоҥ оскуолата этэ, онон ити өттүгэр хайдыыны күүскэ ыытыахпыт диэн чахчы бу бэлиэтэ бүгүн көрдүбүт. Барытын биһиги бу хаҥара турарбытын, бэлиэ түгэннэри барытын бу оскуола оҥорбут сайтыгар историяҕа хаалларар курдук барыта уһулла турарын илэ харахпытынан көрөбүт. Бу хас биирдии оскуолаҕа маннык буолбатах. Республикаҕа аҕыйах оскуола баара буолуо. Бу бүгүҥҥү Бордоҥ оскуолатыгар маннык техника, технология үрдүктүк таххабытын туоһулуурга тэҥнээх оскуола. Онон Валерий Дмитриевич бу заслуженнай буолбутуттан мин ис сүрэхпиттэн үөрэбин уонна чахчы буолуохтаах киһи буолла диэн кинини эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Хеттун 5 сыл устата чахчы бу учууталлар уонна үөрэнээччилэр оскуоланы оскуола гынар дьоннор. Төһөлөөх элбэх оҕо манна үөрэммитэ, иитиллибитэ, олох киэҥ аартыгар тахсыбыта буолуой. Бүгүн урукку да сылларга мин наһаа иһэргээн көрөр этим бу Бордоҥ нэһилиэнньэтигэр, Бордоҥ сиригэр оҕолор оскуолаларыгар махталлара наһаа үчүгэй, наһаа итии тыынынан бу кэлбит киһиэхэ сыдьаайар. Үөрэммит оҕолор махталлара туох да наһаа үрдүк. Ол таһыттан киирбит бу үөрүүгэ кыттыһа олорор киһиэхэ наһаа үчүгэйдик көстөр. Онон бу оҕолорун махталларын ылар оскуола дьиҥнээх учууталлар учууталлара үлэлиир оскуолалара буолар. Онон бу манна таххан олорор педагогическай коллектив бу оскуоланы оскуола дэтэр кинилэр иннилэригэр үлэлээбит учууталлар уонна бүгүн үлэлии олорор учууталлар бу туох да наһаа элбэҕи гыммыт дьон быһыытынан көрөбүн. Инньэ диэн тураммын бу Александр Сергеевич бары араҥаатыттан эҕэрдэлээбитэ. Мин эмиэ Федосия Васильевна аатыттан, үөрэх министрэ Федосия Васильевна аатыттан эһигини улаханнык юбилейгытынан эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу. эҕэрдэ урукпун туттарабын уонна Руслан Алексеевич баран туохтан аһаа министерствоны кытта ыкса үлэлээбитэ. Урукку өттүгэр Иван Васильевич аһара үчүгэйдик күүскэ үлэлэһэр этэ, ол иһин оскуола тутулуннаҕа. Оттон Руслан Алексеевич үлэлээбитэ, ыччыгыта отурутаата уонна министерство өттүттэн бүгүҥҥү күҥҥэ подарога массыына. Массыына софинансированиелаах. Үөрэх министерствотын наҕараадатын туттартыырбын көҥүллээн. Учууталлар учууталлара знагынан наҕараадаланар саха тылын уонна литературатын учуутала Николай Гаврильевич Алексеев. Күндү табаарыстар, эһигини букубаарыгытын ыалдьыттары, учууталлары, оскуола коллективин бүтүннүүтүн бу оскуола 75 сыллаах юбилейынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу оскуолаҕа үлэлээн ити бириэмийэ улахан бириэмэни туттум. Онно мин онно кыттыһыннараммын мин бүгүн бэйэм оскуолам Тойбохойго оскуолам дириэктэрэ Марианна Монсеевна ити туттарда. Кини Моисей Иванович Герасимов мин оскуолам дириэктэрэ этэ. Убайбыныын манна 1900 төрдөн сылтан төрдөн икки сылга диэри биир үлэлээбиттэрэ, иккиэн доҕордуу дьоннор этэ. Моисей Иванович онно дириэктэр, мин убайым буоллаҕын Хэмэн Хабырылабыс нуучча тылын учуутала завуч. Онон хайдах эрэ мин бу Герасимовтары кытта олоҕум барыта сибээстээх курдук. Дириэктэрим хаамай убаастыыр киһим этэ. Ол кыыһыттан бүгүн бу учууталлар учууталлара диэн ааты ылбыппыттан олус үөрэн долгуйан турабын уонна улахан махталбын биллэрэбин. Отличник образования знагы туттарарбын көҥүллээн Карл Николаевич Степановка. Отличник образования знак туттарыллар Елена Петровна Федороваҕа. Саха Республикатын үөрэҕириитин министерствотын почетнай грамотата туттарыллар Валентина Михайловна Черепановаҕа. Начальник класс учууталыгар. туттарыллар начальнай класс учууталыгар Ульяна Титовна Яковлеваҕа. Почетнай грамота туттарыллар Мария Накентьевна Тихоноваҕа математика учууталыгар. Үөрэх министерствотын благодарственнай буруга туттарыллар Ульяна Васильевна Михайловаҕа. Эҕэрдэ сурук туттарыллар музыка учууталыгар Юрий Егорович Ивановка. Эҕэрдэ сурук туттарыллар интернат воспитателыгар Прокопий Дмитриевич Васильевка. Эҕэрдэ урук туттарыллар төрүт культура учууталыгар Егор Григорьевич Евсеевка. Семен Николаевич иккис аатынан учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт сертификата Хүүрбэ биирис үйэ учуутала диэн туттарарбын көҥүллээҥ, биология, химия учууталыгар Никандр Гаврильевич Никитиҥҥа. Дьэ, учууталларбыт бары наҕараадаланнылар. Үөрэнээччилэр махтал тылларын өссө да бу киэһэ устата этиэхтэрэ. Өссө төгүл Бордоҥ оскуолата чэчирии хайдарыгар үтүө үөрэнээччилэри көччөх гынан олох киэҥ аартыгар көтүтэ турарыгар мин баҕа санаабын этэбин. Баһыыбаларыҥ. Республикатааҕы конкурс фестиваль арыйыыта номинация хаһаайката Францияҕа ыытыллыбыт «Хрустальная лира» норуоттар икки ардыларына конкурс лауреата 11 кылаас үөрэнээччитэ Алена Алексеева. Түһүлгэнэн тапталы түбэппит киириэҕин. Бары өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна биһиги программабытын салгыы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Сунтаар района муниципальный оройуон депутаттарын сэбиэтин председателя Герасимов Борис Егоровичка. Убаастабыллаах Бордоҥ орто оскуолатын учууталлара, үөрэнээччилэрэ, төрөппүттэрэ уонна Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо бастатан туран оттон мин ис сүрэхпиттэн үөрэн туран бу бүгүҥҥү үрдүк үөрүүлээх тэрээһининэн биһиги үөрэммит, үлэлээбит оскуолабыт 75 сыла туолуутунан Хонтаар улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна оройуон Сэбиэтин депутаттарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиир, эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Билигин ото дьэ көрбүккү курдук Бордоҥ орто оскуолатын үлэтин-хамнаһын билиҥҥи бириэмэҕэ ситиһиилэрин эһиги ото дьэ көрдүгүт. Мин иһин элбэх юбилейдарга сылдьыбыт киһи быһыытынан бу бүгүҥҥү наҕараадалаһантан туох да үрдээҕин астынным. Республика бары үрдүк наҕараадалара барыта биһиги оскуолабыт коллективын чилиэттэригэр, биһиги учууталларбытыгар, иитээччилэрбитигэр кэллилэр. Онон биһиги ото дьэ туох да үрдээҕин үөрэбит. Уонна то мин өссө ордук үөрүөхтэрэ дии саныыбын Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо киэн туттуохтара оскуолаларынан үөрэнээччилэр бэйэлэрин учууталларынан киэн туттуохтара уонна инникитин даҕаны өссө үрдүк ситиһиилэргэ барыахтара диэн мин эрэнэбин. Билигин ото дьэ элбэх тыл этилиннэ, бириэмэ да довольчугуннук барда, онон мин эһиэхэ элбэхтик эппэккэбин эрэ бу муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна улуус улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан суруллубут эҕэрдэ суругу Руслан Алексеевичка туттарарбын көҥүллээн уонна да Руслан Алексеевич ити көрөргө курдук массыынатыттан тракторыгар, тренажерыгар уонна да араас тэриллэригэр тиийэ бүтүннүүтүн бу үбүлүөйүнэн сибээстээн оскуолатыгар ылла диэн этиэххэ наада. Онон болото биһиги эмиэ то муниципальнай тэриллии токкуйдаан көрөн бараммыт, ото биһи Бордоҥ орто оскуолатын эмиэ биир улахан вот ити нэһиилэ көтөҕөн киллэрбит, билигин өссө кыайан көтөҕөн манна таһааран көрдөрөллөрө биллибэт, дьоһуннаах улахан уонна сыаналаах өҥнөөх телевизорынан эҕэрдэбитин туттарарбытын көҥүллээн. Киллэрэн көрдөрдүлэр. Атаманы дьиэринээччилэр уонна учууталлар үлэлэрэ хамнастарыгар туттуохтара диэн эрэнэбит. Да уонна дьэ биһиги муниципальнай оройуон быһыытынан эмиэ улахан үрдүк наҕараадалаахпыт. Ол наҕараадабыт почетная грамота диэн ааттанар. Онон буола биһиги эмиэ оскуола бастыҥ үлэһиттэригэр муниципальнай тэриллии почетная грамотатын туттартыырбын көҥүллээн. Почетной грамотой администрации, администрации муниципального района Сунтарский улус район награждается Алексеева Мария Михайловна, заместитель директора по учебно-воспитательной работе Бордонской средней общеобразовательной школы за достигнутые успехи в обучении и воспитании подрастающего поколения и в связи с 75-летним юбилеем со дня основания школы. Мария Михайловна. Итинник грамотаннан наҕараадаланар Никитина Татьяна Николаевна, учитель якутского языка и литературы Бордонской средней общеобразовательной школы. Татьяна Николаевна эмиэ садьа оскуола үүнүүтүгэр хайдыытыгар үрдээх элбэх үлэтин хамнаһын кылаатын киллэрбит учууталынан билинэбит. Онон биһиги үөрэн-көтөн туран Татьяна Николаевнаҕа почетнай грамотаны туттарарбытын көҥүллээн. Итинник почетнай грамотанан наҕараадаланар Савинова Лидия Степановна, руководитель детской организации Бордонской средней общеобразовательной школы. Да, Лидия Степановна эмиэ тободойду үлэлээбит ыраатта, элбэх кылаатын киллэрбит үлэһитинэн сыаналыыбыт. Почетная грамота. грамотой администрации муниципального района награждается Еремеева Юлия Владимировна. Вами үрдээх эдэр кэскиллээх үлэһит. Онон бу оскуолаҕа үүнүтэр хайдыытыр оҕолор хайдыыларыгар эмиэ баккалаатын киллэриэ диэн туран бу грамота Мен бүгүн чуолан коллегабын, табаарыспын, аймахпын диэххэ сөп. Ола бииргэ үөскээбит киһин Валерий Дмитриевиһи бу Саха сирин үтүөлээх учуутала буолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Елена Петровна эмиэ бүгүн ити Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна буолла. Онон бу дьиэ кэргэн туох да үрдээх таһааралаахтык үлэлии олороллоруттан мин аһара астынабын. Уонна инникитин өссө үчүгэй доруобуйаны, айымньылаах үлэни баҕарабын. Валентина Андреевна, Иван Васильевич эмиэ туох да үрдээх улахан наҕараадалары туттулар. Табаарыһым Никандр Гаврильевич олох бэһис үйэ бастыҥ учуутал аатын ылла. Онон мин ис сүрэхпиттэн үөрэн-көтөн туран, өссө төгүл бука барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник өссө эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн хассын ото бука бары бары выпускниктар, үлэлээн ааспыт дьоннор үөрэ-көтө бу бырааһынньыкпытын атаарыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Айылын.